ya probé el agüita de tu arroyo. Caminé tus campos, vi el pradera. Me escondí en los mares a tu aroma y dejé que sea tu abrazo el que me encuentre. Poco a poco tus ojos se entregan, se me esconde el espejo de tu alma y dejas que sea mi abrazo el que lo encuentre. Tu abrazo dice que me abraza, abraza y dice. El sol se va recostando sobre el filo de un día gris y el viento parece el rey de esta ciudad. Las nubes están quebrando en el ocre vendaval, rojizo horizonte, viento y arenal. La cabellera de un sauce es el fantasma que hizo el viento levitar. Viento es una canción que como cuna de inspiración tiene el oeste neuquino, la parte esa tan desolada de La Barda, de los barrios de techitos bajos todavía, ¿no? Donde por suerte no hay tanta construcción edilicia y el horizonte se puede disfrutar de una manera distinta de lo que es el centro. Fue basado básicamente en lo que me generaba a mí la imagen de La Barda con la tierra levantada, una postal donde todo me indicaba que había que contar de alguna manera el fenómeno meteorológico que reina acá en esta ciudad, ¿no? Y como en otras ciudades de la Patagonia. Generalmente a mí me suelen atraer muchísimas las cuestiones estas energéticas que tiene el viento. Me gusta que cuando canto esta canción explicar ¿por qué hago como un tributo a nuestro viento patagónico? Siempre digo que Neuquén es una ciudad que está inmersa en un valle que conforman los ríos Neuquén y Limay, y que es un valle que es bastante pronunciado, donde cada vez la cantidad de vehículos es mayor, y si no existiese ese viento que limpia este valle, esto sería una especie de DF mexicano, pero tenemos al viento que nos limpia toda esa basura. Viene arrastrando mensajes que se mezclan al volar, viento, mañana, secretos y un pesar. Las bardas que se desgastan y las aves que no están, paisajes que pinta el viento sin pensar. Y el agua del río anhela su caricia, que es de viento y libertad. Yo soy nacido en Neuquén capital. Vengo de una generación que por parte de padre somos cuarta generación de neuquino. Mis abuelos eran bien del norte, de Vilumallín, toda esa zona. Y bueno, mis padres son de raíz netamente folclórica desde el lado de la danza. Mi abuelo materno era escritor. Don Adán Guzmán, el paisano Juan Laguna, como era su seudónimo, se dedicaba a escribir poemas en décimas camperas. Esto como que va dejando toda una estela, por lo cual uno va heredando todas estas cosas. No te voy a decir que ya es una cuestión del ADN, pero sí una cuestión de simple crianza, donde uno compartió desde chiquito asados en la casa del abuelo con don Marcelo Verbel, don Milton Aguilar, don Aníbal Forcada, un montón de gente que se llegaba a la casa de mi abuelo, o nosotros nos llegábamos a la casa de esa gente para compartir noches de folclore en la ciudad de Neuquén, una forma muy íntima, ¿no? Donde nadie era estrella, donde todos eran los adultos, ¿no? Artistas de igual a igual, pero sin el mote de artista, simplemente eran gente que disfrutaba de la expresión folclórica, y uno se va conformando de esa manera, ¿no? Padres bailarines, abuelo escritor, otro abuelo chivero, arreador
de ganado en la cordillera neuquina es como que trae todo el acervo en la sangre, de alguna forma, por decirlo así cariñosamente. Cometas que surcan cielos y que siembran su extensión, con mil colores de viento, niño y sol. Una risa y un lamento y su eterno caminar. El viento se roba un sueño sin piedad. Y es otra tarde de octubre que se gasta con el viento del lugar. Y es otra tarde de octubre que se gasta con el viento del lugar. Y es otra tarde de octubre que se gasta con el viento del lugar. La verdad que te tomen en cuenta como un artista independiente para versionar un tema tuyo por otros músicos. Es toda una especie de premio, vengo a pensar yo, porque la verdad que con 43 años que ya casi tengo, que se me reconozca como un compositor local no es poca cosa.